Buổi sáng khi mặt trời mọc, các em thường làm gì trước tiên để dâng ngày mới cho Chúa? Ƀing ta ngă kơ. Gah kiăng bơrơkal. Pah tơngan kơ mơ̆, yơh lah. Đi. Blan pơrơmi jing gơnam Khua Yang Adai brơi kơ abih bang mơnuih. Laih anai rơkâo kơ abih ƀing ta mŭt hrŏm tơlơi suang. Khua Yang brơi yang blan, anih pơhaih pơkra, ƀing ta pah tơngan kơ ƀing ñu.